Rus işğalcileri Aqyar boğazına kirişni qoralarnen quvetleştirdi. Anda Rusiyeniñ Qara deñiz flotu ve Aqyar deñiz zavodı yerleşe. On üçünci oktâbrde çekilgen uydu resimlerini analitik Bredi Afrik yayınladı. Anda yañı qurulğan manialar yahşı körüne. İşğalciler ümüt ete ki, bu, olarğa Qara deñiz flotunıñ gemilerini qorçalamağa yardım etecek. Bu gemiler ukrain ordusınıñ ekipajsız qayıqlarınıñ ücüminden soñra bile ale daa Aqyarda bulunmağa devam ete. Malüm olğanı kibi, seyir füzelerini taşığan zemaneviy soyları Novorossiyskke keçti. Ukraina Deñiz quvetleri spikeri Dmitro Plıtençuknıñ bildirgenine köre, duşman flotunıñ yañı yerleşim yeri belgilene. Bu, Ukraina mudafaa quvetleriniñ rus gemilerini yoq etme faaliyetlerini zorlaştıra bile. Amma aynı zamanda Novorossiyskte yerleşkenleri Ukraina ava savunma sistemleriniñ Kalibr füzelerini kökte yoq etme imkânlarını qolaylaştıra. Tse vse odno zakrıtıy baseyn. İ vse odno podітися нема куди російському флоту. І так чи інакше всі наші цілі залишаються ними до того моменту, допоки вони не будуть уражені. Відповідно, так, це може ускладнювати роботу в якомусь сенсі. Тим не менш, ми все ж таки змогли загнати фактично їх в пункти базування, а це теж є результатом. Rus işğalci askerini aldattılar, endi o FSBniñ çaqıcısı olğan Aleksandr Talipovge ağlana. Artöm adında işğalciniñ şikâyetine köre, Ukrainağa qarşı iştirak etken cenkte yaralandı ve tedaviylengeni vaqıt arabasını satışqa azırlamağa qarar berdi. Arabanı Aqmescitteki STOğa ketirdi ve 150 biñ ruble para töledi. Amma ne parasını, ne de arabasını qaytarıp olamadı, cevap olaraq ise tek Tehditler eşite. Endi işğalci Artöm ve çaqıcı Talipov qırımlı Rifatnı tehdit eteler, sanki dersiñ, Rifat bu STOda çalışa edi. Na dnях pıtalsya zvonit, snova uslışal ugrozı v svoy adres, Proşu vaşey pomoşçi. Rus işğalcileri Qırım sakinleriniñ olarğa binaen yahşı davranmağanlarını şikâyet ete. Keçken sene Qırımnıñ Qurman rayonında rus işğalcilerine hızmet köstermege red etken ediler. O vaqıt atta para bile yardım etmedi. Qayd etmeli ki, vaqıt keçkence arbiy qıyafetli rus işğalcilerini sıqça kafe ve restoranlardan quvalar. Bu aqta olar içtimaiy ağlarda bildire.